Гьуьрметлу районэгьлияр, малум тирвал, чи районда 13 аялрин бахча ава. Абур, чаз чизвайвал, советрин девирда эцигнавайбур я. Алай вахтунда Даркӏушрин Къазмайрал цӏийи аялрин бахча эцигзава. Амма абур гьар жуьре ихьтин, лугьудайвал, ремонт авуниз лайихлу я. Ихьтин ремонт авуниз лайихлубур авазва чи районда вад ва ругуд аялрин бахча аварийный къайдада ава, ана хаталувилер артух я. Къе чун атанва Герейханован хуьруьн сад лагьай нумрадин аялрин бахчадиз. И бахча, чаз малум тирвал, республикада бахчаяр капитальный къайдада ремонт авунин программа кьабулна ва иниз лазим тир документар гьазурун патал, и бахча авай гьал ахтармишун патал къе иниз атанва райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальник Роберт Владимирович Мейланов ва информационно-методический центрдин административно-хозяйственный отделдин кьилин специалист Рамазанов Анатолий Рамалданович. Аялрин бахча авай гьалдиз чун килигда ва чна пешекарривай и кӀвалах вилик тухун патал кьабулна кӀанзавай серенжемарни хабар кьада. Ина заведующий язва Габибова Умуят Юркиновна. Чаз ада аялрин бахча авай гьалдикай ихтилатда, гьихьтин татугайвилер аватӀа, гьихьтин кӀвалахар авун кӀанзаватӀа, чаз чизвайвал, и аялрин бахчадиз капитальный ремонт чарасуз я. Чи аялрин бахча 1963 лагьай йисалай кардик квайди. Гьа йисалай инихъ садрани чаз капитальный ремонт хьанвай туш. Икьван чӀавал чна чи къуватдалди хуьзвай тир, асунар, ширер ягъиз, гила са кьве йис я уже чавай тежедай кӀвалахар ава, цлар вири соответствовать ийизвач исятда авай требованийризни, цларал алай сувагъарни алатзава, къаварни сифте заманди авунвай штукатурка алай къавар я, штукатуркаяр алатзава. Гьадалай гъейрини чаз и пожарный проверкаяр хьайила, гьабурун предписаниярни авайди чаз, судда авай тир чи кӀвалахар, отсрочкаяр къачуз, цларал алай абур ляна кӀанзава, обшивкаяр, къавар, гьабур вири дуьзарна кӀанзава. Шифер дегишарна кӀанзава, тӀилияр къвезва, цлар авай къайда ма квез акуна, куь гъавурда кьуна. Шумуд аял ава? Аялар чаз и ясли эцигайвайди я, ясли рассчитатьнавай тир кьве группа, 60 аялдиз. Гила чаз ава 106 аял. 90 аял чи целый югъ къвезвай аялар я, 16 аял чаз ава кратковременное пребывание группа авайди заз, са кьве сятин родительри гъиз хутахзава образовательный процесс. Дарни ийизва, четинни ийизва, гьар группада почти 26, 27 аял ава чаз. Помещениярни четин ийизва лап. Гьадалай гъейрини помещенийра чаз лагьанвайди, спальный анра, помещенийра второй выходарни акъуд лагьана. Иниз килигна лап чарасуз я чаз капитальный ремонт. Исятда чун пищеблокда ава. Пищеблокдани ава вичин татугайвилер. Чили зданиеди трещинаяр гузва, чили авай плиткаяр хкаж хьанва. Инра хас плиткаяр хкаж жезва. Ина турбаяр гьабурни уже кутӀунва. Требуется ремонт. Им фойе я. Фойедани гзаф татугайвилер ава. Къавар чи 63-й годдиз эцигнавай зданиедин къавар я, гьадалай кьулухъ ремонт хьанвай туш, къаварал алай цувагъар я. Гьабур алатиз чна туькӀуьр хъийиз, кнеяр ягъиз, гьа икӀ авай чкаяр я. Роберт Лазимович, чаз малум тирвал, Дагъустан Республикади кьабулна и бахчаяр капитальный къайдада цӀийи хъувун патал, ремонт авун патал апрелдин вацра и постановление. Чаз куьне гьадакай ихтилат авун кӀанзава, гьа постановлениедикай нигай менфят къачуз жезва, гьихьтин документар кӀанзаватӀа ихтилат авун кӀанзава. Лугьун лазим я хьи, адаз и постановление акъатдалди, программа авай тир 100 школ, гьаник ам ийизвай тир, школайрин ремонтар кутазвай тир, ремонтный кӀвалахар ийизвай тир. Ахпа 8 лагьай апрелдиз правительство Дагъустандин акъуднава постановление, 81-е постановление номер аваз. Гьа постановлениеда кутунва капитальный ремонтдик детский образовательный организацияр. И детский образовательный организацияр, садикар, чи ана садикар я ман. Садикар лагьана хьи чаз общее количество садикар чаз 13 садик авайди районда. Гьабурукай кьве садик цӀийиди я, ахпа ругуд садик аварийный, вад садик капитальный ремонт кӀанзавайбур. Чун исятда атана Герейхан совхоздин садикдал, ина ихьтин здание вичин эцигнавай, гьеле добротный хъсан здание. Ахпа им ремонт ийиз чна фад документар туькӀуьрнавай тир. Ахпа им чаз исятда кутаз кӀанзава и программадик. Программадик лагьана хьи, программадик 21 лагьай числодиз авазвай конкурс. Конкурс объявитьзавайди я. Конкурсда представить кӀанзава, са авазва перечень документов. Гьа документар лагьана хьи, сад лагьай документ ада язва общеобразовательный организациядиз лицензия кван, общеобразовательный организациядиз документар хьун чилин, зданиедин. Ахпа гьам реестрда кван, подлежит капитальный ремонт лугьуда. Ахпа документар кӀанзава аниз, проектно-сметная документация кӀанзава, экспертиза гала, что гьам подлежит к ремонту лугьуда. Заключение кӀанзава, что он подлежит к ремонту лугьуда, экспертное заключение. Чна гьа документар вири къачуна и садикдиз авазва чна. Фад авунвай тир документар, им ремонтар герек я лагьай вахтунда. Исятда гила дегишарна ам ийиз лагьай вахтунда чна гьазурзава исятда документар. Гьа перечень документов 21 лагьай числодилай башламишна, и майдин жеда конкурс. Конкурс фида, са гьафтедин къене фидайди конкурс, подача заявок хьана. Конкурсда критерияр вичин, критерияр, баллар гузва, гьам баллар аслу я, ихьтин документар хьунла, ихьтин вахтунда заявка гунла. Ахпа язва ада местный бюджетдин пул, местный бюджетдин пул гьикьван гзаф кутуна хьайитӀа, гьакьван баллар, например, гзаф жезва. Чун килигда гила, минимальный, ама, 5% я сметадин кутуна кӀанзавайди я, от сметной стоимости 5% кутуна кӀанзава бюджетдай чи. Бюджетдай чи гила чна софинансирование патахъай авунва, бюджетдик кутунва пул. Ахпа килиг, гила конкурс хьана куьтягь хьайила, объявить чна аукционарна абурни, ахпа и садик ремонтнава. Аллагьдин куьмек кваз чна икӀ гьар йисуз, гьар йисуз документар подготовитьна кӀанда, муькуь садикрини подготовить ийиз, и ясли-бахчаяр са-сад, са-сад, са-сад икӀ ремонтнава. И программа гила цӀинин программа туш, им физвай са шумуд йисуз физвай программа я. Чна умудда хьи, и яргъалди фидайвал, и чга муькуь бахчаярни ремонт жедайвал. Куьне лагьана, районда вад аялрин бахча капитальный ремонт авун чарасуз я лагьана. И алай йисуз чна кутазва и хуьруьн бахча. Жедачирни, амай бахчаярни санал, гьабур квехъ галаз алакъалу я? Гьабур алакъалу, исятда квез лугьун, вучиз исятда Герейхановский садик виридаз ихьтин аман жезва, садикрин заведующийриз, например, исятда жеда, чун кутуначир, им кутуналда. Гьахьтин суалар тежедайвал, просто чна заранее гьазурнавай документар. Заранее и садикдиз чна проектар авунвай тир, фад авунвай проектар и сметаяр подготовитьнавай. Чна къачунвай идаз экспертизани. Исятда чаз и постановление акъатна хтайдалай кьулухъ, чаз ганвай срокдин къене чун гьа кӀвалахар обхватить ийиз маса садикри просто агакьдачир. Сметаяр гьазуриз, гьабуруз экспертизаяр къачуз. Гьабур фад-фад авур кӀвалахар чаз гьамишанди. Бязи вахтара жезва, срокар жезва ихьтин ограниченный срокар. Ограниченный срокра чна ийизва сметаярни, проектарни, гьабур ракъурзава экспертизаярни, къачузва чна экспертизаярни, чи гъиле жезва гьабур, ахпа полный обхват ремонтдиз жезвач. Вучиз лагьайтӀа гьерекатна ийизвай кӀвалахдиз гьар сеферда са ахъайзава бязи кӀвалахар, рикӀелай алатай кӀвалахар жезва. Специалистар атана, ахпа упущение жезва абурун и заведующийрини чпи вахтунда лугьун тавуна, ихьтин герек затӀ тир, ихьтин кӀвалах авун кӀанзавай тир лагьана, директоррин абуру чаз шумуд сеферда кӀвалахар хьана. ГьакӀни чаз и ана, исятда цӀи чна Аллагьдин куьмекдиз башламишна, вири садра ихьтин дефектный актар гьабур гьазурна, ахпа къведай йисалай, заявка подавать авур вахтунда, давайте чна гьазурда вири документар, как положено, айидалай муькуь садикарни. Зи гъавурда акьурвал, райондин бюджет кьабулдалди гьана кхьена кӀанзава гьа и харжияр. Бюджет кьабулдалди, бюджетда жезвайди средстваяр чаз на предусмотрены ремонтный работайриз и на строительство. Гьа кӀвалахриз амидай вахтунда, ихьтин программайрик экечӀдай вахтунда чна пул гьани-гьаниз резервировать, пул гьаниз акъудзава. Гьа и, инал куьне лагьана, конкурс жеда Минэкономикада. Гьа, гьаниз са шумуд бахча кутадай ихтияр ава, тахьайтӀа квотаяр алани гьа районда? Квотаяр авай туш, са шумуд бахча кутадай ихтияр ава. Ну, ахпа гьабур конкурсдай фин патахъай аваз, ваз бюджетный средстваяр ина артухарна кӀанзава чна. 5% жедач, адаз хьана кӀанзава 15%, 20%, 25%. Конкурсдай проходить авун патахъай. Конкурсдай фена вири туькӀвен хьана хьайитӀа, гьа и кӀвалахрик мус эгечӀдайвал я? Куь фикирар? Чи фикир ихьтинди я. Исятда са гьафтедин къене конкурс хьана хьайитӀа, майдин эхиралди конкурс хьана, чахъ галаз соглашение туькӀуьрна хьайитӀа, где-то вад лагьай числодалди июндин вад лагьай числодалди соглашение хкведайди я Министерство экономикадихъ галаз, чка квез пул гузва, куьне пул икьван пул кутур, има финансирование ихьтинди-ихьтинди икьван вахтундалди куьтягьна кӀанда лагьана. Гьа соглашение хтанмаз, соглашение чна къулар чӀугурла, уже чавай жеда аукцион документар подаватьна. Бюджетдай аман хтана кӀанда, подтверждение хтана кӀанда, что пул кутун лугьудайвал, республиканский бюджетдай икьван пул куь адак ремонтдик кутун лугьуда. Зи гъавурда акьазвайвал, йисан эхирдалди и кӀвалахар кардик Йисан эхирдалди куьтягьна кӀанзавайди. Если башламишна хьайитӀа, башламиш гила конкурсный процедураяр фидайди са варз кьван заз чӀалай гзафни кьван мумкин я. Ну, башламиш адалай, июльдин юкьварилай башламиш хьана хьайитӀа, вад-ругуд вацран къене куьтягьна кӀан жеда вопрос. Чухсагъул, Роберт Лазимович, чна умуд ийизва гъиле кьунвай кӀвалах и чи аялар патал тухузвай кӀвалах Аллагь рази жедай кӀвалах я. Чна генани чаз кӀанзава амай чи аялрин бахчайра, хуьрерани гьа ихьтин мумкинвилер хьана аялриз, абур виликди хкаж жедай. Квез чаз и интервью гудай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Сагъ хьуй. Сагърай, агалкьунар хьурай. Килигда, Аллагьдин куьмек квез, вири садикай чна ремонтни жезмай кьван цӀийибур эцигдайвал хьурай, Аллагь саз. Сагъ хьуй. Сагърай.